Negri anegri nangthem ne alangli. Konatsi la chilo ji la ji chini ne ne lo ki ji chonangji kengkam turi ji sonangji hutu. Be the one, nang number non Taralangso along klam chepatelo nang. Do-an ejutan jubat, yo, lasi pini ne ta dak Karbi rap start along an. Chepate do rom rom, nang lang do rom rom. Lay away, come away, nang methang api, bye bye magic glow, lasi nephan kanghon alam nang paklo, chinilo, kuenlo, nang kanghon alam, alam pen alam. Melody aphrang do super hang, pherere nang khang de ri kardang, do ne lam ne kam, nang pedun ri ni nung an, do ne lam ne kam, nang pedun ri. Karbi Rap Star Season 5 chun pamelo. Karbi Rap Star Team, Karbi Rap Society lapen Arni Keme Production pen patirpi ponsi Arkoi niphai 14 arni audition padoponlo. Bang sirkep ingvai aphan ingvaisi final round 50 Karbi Youth Festival Golden Jubilee katalon ahut Semson Sing Ingti achatai mate stage along Arkoi niphai 16 arni padoponlo. Kangkrung kangsai team amen Shivaji Terang, Inglong Aso, winner season 1, Petros Langne, Young Turas Tribal, winner season 2, Sarkiri Terang, Kiri Hanjang Dili, winner season 3, Longsi Im Hanse, Bonghom Rapper, winner season 4, alanglitum bangphli pensi ingvaiponlo. Kechengsi anong-e kachepalongdun abang Thare Dhoni Bey, KPOB, Rongchingri Hamren pen. Adunthu hini anong-e kachepalongdun abang Thare Alon Terang, Phoenix Men Hanse Village, Daihori pen. Adunthu kethom anong-e kachepalongdun abang Thare Sagar Tisso, B Heloipo Bhoksong pen. CM Teron, Secretary KYO lapen Mongol Sing Timung, President LDO atum arideng pensi Karbi Rap Star Season 5 kangpu lapen kehai atum aphan nong-e pajirlo. Labangso lun heloi kachepate mate rap song competition jaimek kechun pameji aphan kacherapdun atum, sponsored by Doctor Tuliram Ronghang, Honorable CM, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu. Co-sponsored by Shri Surjya Rongphar, EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, Shri Madhuram Lekthe, EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, Shri Abhijit Kro, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, Shri Ra Kro, Chairman, Diphu Municipal Board, Shri CM Teron, GS KYO, Shri Mongol Sing Timung, President LDO, Shri Rustom Lekthe, Social Worker, alanglitum ahin pen cherap chetodunsi labangso lun heloi chepate chun pamelo pu Christian Teron, GS Karbi Rap Star Team ahin pen birta nangpale. Lasonsi bangso kachepate along winner Dhoni Bey, KPOB, first runners up Alon Terang, Phoenix TD, second runners up Sagar Tisso, B Heloipo atum henlo. News Desk Report, North East Karbi Live.